Roedd pobl bwysig y deml yn meddwl am ffyrdd i gael gwarad o Iesu. Roeddent yn genfigenus iawn ohono oherwydd bod llawer o bobl yn gwrando arno ac yn ei ddilyn. Doedd y bobl bwysig a dynas at Iesu. Mae hon wedi cusanu dyn nad oedd yn ŵr i fi, Meddant, be ddylech ni'n neud efo hi? roedd y ddynas yn teimlo cywilydd ac yn ofnus. Roedd hi'n gwybod ei bod hi wedi torri un o orchymynion Duw ac y byddai'n cael ei chosbi. Roedd Iesu yn ysgrifennu yn y llwch gyda'i fus. Yna dywedodd, os ydych chi heb ddweud dim byd cas am neb arall, yna cewch chi ei beirniadu. Dechreuodd pawb deimlo'n euog am y pethau roeddent wedi ei ddweud a'i wneud. Yn sydyn, roedd pawb wedi mynd. Safodd Iesu ar ei draed a gofyn i'r wraig, ble mae'r bobl oedd yn dweud bethau cas amdana ti? Atebodd hi, nid oes unrhyw un yma. Yna dywedodd Iesu, dwi ddim yn dyferniadu di chwaith. Dos adra a paid â gwneud yr un peth eto. Aeth y wraig am adra'n hapus ac yn llawn gobaith. Roedd Iesu wedi rhoi bywyd newydd iddi hi. Ioan, un o ffrindiau gorau Iesu a ysgrifennodd y stori wir hon yn y Beibl. Mae'r hanes yn ein dysgu i beidio bod yn gas na beirniadu pobl arall, oherwydd da ni ddim yn berffaith ein hunan.